kalau misalnya bekas pembuangan mayat kan mungkin pastilah ada cerita dari masyarakat seperti apa sok gitu. iya bau-bau nama kadia aya gitu tah. Jadi sering tercium bau. Iya, bau. Jadi itu kadia teh. Bau seperti apa itu? Bau bangke wae gitu bau. Bang. Bau. Tapi padahal kan pembuangan mayatnya kan udah lama Bu ya. Udah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Rulusni. Bagaimana kabar teman-teman semuanya? Semoga selalu diberikan kesehatan, dilancarkan urusannya, dan dimudahkan rezekinya. Amin. Pada kesempatan kali ini, saya akan kembali lagi berkunjung ke salah satu warga yang tinggal terpencil jauh dari tetangga selama 25 tahun. Dan konon katanya, tempat yang beliau tinggali ini adalah merupakan salah satu tempat yang cukup angker, karena dulu di tempat ini pernah ada ataupun pernah dijadikan tempat pembuangan mayat, teman-teman. Nah, seperti apa kisah beliau yang tinggal di area hutan selama 25 tahun di tempat yang angker ini? Tontonin terus videonya sampai selesai. Oke teman-teman. Nah, dan ini merupakan akses menuju ke rumah dari beliau ya, yang tinggal terpencil selama 25 tahun. Dan ini sebenarnya adalah jalan raya, teman-teman, yang menghubungkan dari Kabupaten Majalengka sebelah sana menuju ke Kabupaten Sumedang. Nah, cuman jalan yang akan kita tuju ataupun akses menuju ke rumahnya, kita memasuki jalanan yang ini, teman-teman. Nah, seperti ini ya. Jadi ini adalah kondisi jalanan menuju ke rumah dari beliau yang cukup terpencil ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, teman-teman, sebenarnya kita bisa saja memasuki ataupun membawa kendaraan sepeda motor ke sini ya. Cuman semalam kayaknya habis turun hujan, jadi agak sedikit licin mungkin. Jadi saya memutuskan untuk tidak membawa kendaraan ke sini. Nah, dan di sini teman-teman, di area hutan di bawah ini, dulunya informasinya ini adalah tempat pembuangan mayat, teman-teman, seperti itu ya. Jadi tempat pembuangan mayat yang kejadiannya memang sudah agak lama, tapi sampai sekarang katanya sejak pembuangan mayat tersebut, tempat ini konon katanya menjadi angker ataupun menjadi horor, teman-teman. Dan menurut informasi juga bahwa setiap lewat maghrib, tidak ada satupun warga di sini yang berani lewat ke sini, mungkin seperti itu ya, terkecuali dari warga pemilik rumah yang ada di sebelah sana ataupun rumah yang akan kita tuju tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan orangnya ada di rumah ya, dan kita bisa ngobrol-ngobrol terkait dengan cerita beliau, kenapa memutuskan tinggal di sini, dan pengalaman beliau sejak tinggal di sini pernah merasakan ataupun pernah mengalami hal-hal seperti apa gitu, yang berhubungan dengan hal-hal mistis dan juga yang lainnya. Cukup licin, teman-teman, jalanannya, jadi harus hati-hati. Nah, dan dari sini sudah mulai terlihat mana, teman-teman. Nah, di depan sana itu ada dua rumah, yang mana rumah tersebut adalah rumah yang akan kita tuju hari ini. Nah, jadi beliau ini katanya, teman-teman, adalah Ibu Engkar ya. Jadi Ibu Engkar ini sudah 25 tahun tinggal di rumah ini, dan hanya tinggal berdua ataupun bertetangga dengan anaknya, seperti itu. Nah, ini kondisi jalanannya cukup licin, teman-teman. Dan bisa teman-teman lihat pemandangan di sekitar rumah ini. Keren ya. Hijau asri, masih alami, masih segar, dan sangat sejuk, teman-teman. Nah, ini adalah kebun ataupun perkebunan warga ataupun perhutanan ya. Karena kalau di kampung itu namanya hutan, teman-teman. Nah, jadi di sebelah situ dulu
itu katanya adalah tempat pembuangan mayat, yang mana mayat tersebut dibuang begitu saja di sekitaran sini, dan kemudian oleh para warga yang menemukan dikuburkan di sebelah sana di pemakaman umum. Oke, kita akan langsung saja bersilaturahmi kepada beliau. Dan alhamdulillah tadi saya sudah meminta izin ya kepada beliau untuk silaturahmi, untuk ngobrol-ngobrol, dan sudah diizinkan. Dan di sini juga ada sepeda motor, teman-teman. Entah ini punya si ibu ataupun si bapaknya ya, ataupun warga yang ke sawah. Karena memang sepeda motor bisa masuk ke sini. Nah, di sini juga ada bekasnya. Air di sawahnya cukup jernih, teman-teman. Namanya di kampung ya. Jadi masih seger, masih apa namanya? Ya, masih kayak gitulah intinya. Kita akan langsung saja ngobrol-ngobrol dengan Ibu Ungkar, pemilik dari rumah yang cukup terpencil dan tidak ada tetangga yang lainnya. Assalamualaikum, Ibu. Gimana kabarnya, Bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah baik, Ibu ya. Iya. Oke, teman-teman. Nah, kali ini saya sudah bersama dengan Ibu Ungkar. Jadi beliau ini katanya sudah 25 tahun, Ibu ya. Iya. Sudah 25 tahun tinggal di area cukup terpencil dan jauh dari tetangga. Nah, Ibu, kalau ini kan ada 2 rumah. Yang ini rumah siapa, Bu? Ibu Engkar. Oh, berarti masih rumah Ibu juga? Iya. Oh. Ini putra. Oh, ini rumah anak Ibu Iya. begitu ya. Nah, Ibu tinggal di sini berapa orang sih, Bu? 3 tuh di anak biji. Enggak, maksudnya yang Di sini aja. Iya, yang tinggal sama Ibu. 2. Berarti dua kepala keluarga ya? Ya, di sini mah di datar B nih yang saya nama di Palembang, di Subang. Oh, jadi anak-anak Ibu teh jarauhnya gaduh sabaraha? Genep. Gaduh genep. Terus berkeluarga sadayana, Bu? 3. Terus keluarga. Oh, jadi 3 udah berkeluarga dan yang 3-nya berarti masih single ya. Sekolah kene. Oh, masih sekolah, Ibu. Nah, mudah-mudahan sekolahnya lancar, Ibu ya. Iya. Disehatkan juga mudah-mudahan, apa namanya? Karena sekarang berarti lagi di rumah sekarang mah ya, enggak ini, Iya. enggak sekolah. Tuh. Oh, ada. Kelas biji kan MTS. Oh iya. Nah, Ibu, Ibu kan tinggal di sini sudah 25 tahun, Ibu ya. Iya. Sudah 25 tahun, cukup terpencil lah, bila boleh dibilang seperti itu. Nah, Ibu selama tinggal di sini suka dukanya apa sih, Bu? Hah? Suka duka selama Ibu tinggal di sini kira-kira, ataupun pengalaman Ibu selama tinggal di sini seperti apa, Bu? Boleh diceritain nggak? Naonnya? Jadi pengalaman Ibu, apakah misalnya kalau malam kan nggak ada tetangga gitu, Oh. malam? Tuh kada pernah tuh dah. Itu pernah gitu. Teu aya nanaon mah kitu tah. Oh, jadi nggak ada apa-apa, Ibu ya. Iya. Nah, mungkin kan kalau menurut informasi kan tadi di belakang sini di ini yang tadi, Bu ya, itu kan dulunya katanya bekas pembuangan mayat. Nah, iya. Tapi benar itu teh, Bu? Iya, di Be- situ. Bekas pembuangan mayat ya. Nah, kan kalau apa namanya disebutnya, kalau misalnya bekas pembuangan mayat kan mungkin pastilah ada cerita dari masyarakat seperti apa Nya sok gitu. Iya, bau-bau nama kadia aya gitu tah. Jadi sering tercium bau. Iya, bau. Jadi Hmm, itu kadia teh. bau Itu- bau seperti apa, Ibu? Bau bangke wae gitu Bau bau. bang. Bau. Tapi padahal kan pembuangan mayatnya kan udah lama, Bu ya. Udah Tapi baunya bau. Ada baunya sini. Nah, mungkin Ibu pernah mendengar suara atau apa di sini? Sok aya anu narok suluh gitu gedok. Oh, jadi seperti Tengah wengi gitu tah. malam-malam tuh seperti ada yang apa namanya, istilah bahasa Indonesia apa ya, narok suluh. Iya. Seperti ada yang narok suluh kayak gitu ya. Iya. Jadi suaranya keras mungkin, Bu ya. Gedok suara kayak gitu. Ai malam gitu luka ku kupingan kumaha. Hmm. Nah, Ibu kan katanya nih, ada informasi dari warga juga pas tadi saya tanya-tanya, Bu ya. Katanya kalau lewat maghrib itu
bener nggak sih nggak ada yang berani lewat ke sini? Berani bapakna Nggak, maksudnya yang lain gitu, yang kalau ibu kan di sini kan emang udah tinggal di Iya, sini Bu iya, ya. iya. Yang lain katanya nggak pada berani, itu bener apa enggak? Kadang berani merana karisa ieu mah nih. Oh jadi tergantung orangnya juga mungkin Bu ya. Iya. Tergantung Aya nu orang. berani, aya nu henteu gitu. Mohon. Ya, jadi kan ari ibu mah kan di sini udah terbiasa Bu ya. Udah terbiasa, udah 25 tahun tinggal di sini. Jadi mungkin walaupun misalnya ada apa-apa juga ibu mah udah nganggapnya udah biasa aja, mungkin seperti itu ya. Iya. Nah, tapi Ibu pernah nggak sih punya pengalaman yang ibu kan di sini jauh nih dari tetangga, malam-malam misalnya ibu sakit atau apa? Pernah nggak di sini? Enggak. Nggak pernah. Alhamdulillah Ibu ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ibunya juga selalu sehat. Ibu sama bapaknya ada, Bu? Tujuh ngarit. Oh, ka sawah ibunya. Itu ka sawah. Ngarit kanggo naon? Oh, kanggo sapi. Alhamdulillah ini ageng pisan sapina. Ngarit wae sapi. No. Berarti keseharian aktivitas Bapak Ibu di dia mah panginten ka sawahnya. Nya ka sawah wae. Ka sawah ngarit. Sawah ngarit ngalolodok naon gitu. Sapina gaduh sabaraha si Bapak? Gaduh dua. Alhamdulillah atuh. Dan putra aya urang mah. Oh, nu putra udah sami wae. Sami wae nya Ibu. Sami wae nya. Berarti si Bapak manawi teh si bapana aya ngobrol-ngobrol sareng si bapana gitu. Mohon. Nah Ibu panginten kitu wae ibunya, hatur nuhun, hapunten ngawagal waktosna. Mudah-mudahan Ibu di sini selalu diberikan kesehatan Ibu ya. Amin. Diberikan kesehatan, diberikan kelancaran dalam setiap urusannya dan dimudahkan juga rezekinya. Dan anak-anak Ibu juga yang masih sekolah, mudah-mudahan sekolahnya lancar, pendidikannya lancar dan bisa melanjutkan pendidikan yang lebih tinggi lagi Ibu ya, yang lebih tinggi, yang lebih bagus lagi. Jadi walaupun tinggal terpencil di area boleh dibilang hutan Ibu ya, area hutan dan dikelilingi persawahan ke sebelah sananya, tapi pendidikan jangan sampai terputus, mungkin seperti itu Ibu ya. Nah terima kasih Ibu atas waktunya, mudah-mudahan selalu sehat semuanya, sama bapaknya, sama keluarganya. Saya mohon pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, teman-teman kita akan lihat-lihat sekeliling dari rumah Ibu Engkar Ibu ya. Nah, sekeliling dari rumah Ibu Engkar seperti ini teman-teman. Jadi pemandangannya ataupun pemandangannya ini sangat hijau, sangat keren dan akan membuat iri orang-orang kota teman-teman. Nah, enggak. Jadi ini adalah kondisi di rumah ataupun sekeliling rumah dari Ibu Engkar di sini yang berada di area persawahan dan juga perhutanan. Angker katanya Ibu, perhutanan angker ya. Hutan angker, tapi Ibu mah alhamdulillah belum pernah belum pernah punya pengalaman yang mistis-mistis seperti itu ya. Mungkin tadi yang dibilang Ibu aja mungkin ya, yang yang kayak ada suara narok suluh itu. Suara narok suluh, terus yang bau bangke mungkin ya. Yang bau bangke dan suara mungkin hanya itu saja, karena beliau ini sudah tinggal di sini selama 25 tahun. Jadi mungkin walaupun ada apa-apa mungkin udah terbiasa juga Ibu ya. Ibu mangga abdi bade permios ibunya. Iya punten sakedik. Biasa tuh sakedik. Mohon. Mohon sawangsulna Ibu. Mangga Ibu bade pamit. Teu sawios hatur nuhun. Kalaresan tos siang bade damel abdi. Mohon. Mangga Ibu. Assalamualaikum. Oke teman-teman. Nah itu tadi obrolan saya dan juga silaturahmi saya kepada beliau Ibu Engkar ya. Jadi beliau ini sudah tinggal di sini selama 25 tahun. Dan benar teman-teman. Jadi tempatnya ini adalah ataupun area tempat tinggalnya ini adalah tempat yang cukup angker dibilangnya seperti itu. Karena dulu di sini pernah dijadikan tempat pembuangan mayat ya. Dan katanya tadi Ibu Engkar juga pernah ataupun sering mencium, pengalamannya sering mencium seperti bau bangkai dan juga
ketika malam hari katanya seperti ada suara yang narok suluh teman-teman. Jadi narok suluh itu bahasa Indonesianya apa ya? Ataupun bahasa nasionalnya narok suluh katanya. Jadi suara dagdikduk atau apalah seperti itu ya. Setiap malam, bukan setiap malam, kalau malam katanya teman-teman. Oke teman-teman, mungkin seperti itu saja untuk video saya pada kesempatan kali ini. Terima kasih banyak buat teman-teman semua yang sudah menonton video ini dari awal sampai dengan selesai. Dan buat yang baru berkunjung ke channel ini, saya meminta support dan dukungan teman-teman semuanya dengan cara like, comment, subscribe, dan juga share agar channel ini semakin berkembang dan terus menghibur. Saya Arul Husni, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.